Nyob zoo rau tsoom saib thiab tsoom mloog cov hmov thiab tshua sawv daws, zoo siab txais tos nej rov qab los mus koom kuv tham xov xwm nyob rau hnub no. Uas yog peb los mus sib ntsib rau hnub no ces kuv yuav coj peb rov qab los mus soj qab taug lw los yog los mus update txog qhov teeb meem tus txiv neej Hmoob Meskas muab nws tus poj niam tua tuag nyob rau ntawm lub zos Xum Xab Mais. Uas yog los rau hnub no ces kuv kuj pom cov txheeb ze ntawm ob tog kuj yog muab qhov teeb meem los yog qhov xov xwm ntawm no tso tawm tuaj thiab, es kuv yuav muab coj los mus tham hais tias yog vim li cas nkawd ib niam txiv thiaj li sib tua zoo li ntawd, muab coj los mus tham piav tso rau saum huab saum cua no rau peb cov niam txiv keej tsa Hmoob ho tau paub tau pom. Es peb cov niam txiv keej tsa Hmoob nej leej twg ho xav paub xav pom txog qhov teeb meem ntawm no los nej kuj tsis txhob maj mus qhov twg thiab, kuj ua siab ntev los mloog los yog los caum kuv tham thaum pib kom mus txog rau thaum xaus nej thiaj tau paub txog qhov teeb meem ntawm no. Ces qhov teeb meem ib nkawm niam txiv Hmoob sib tua tuag ntawm no ces nws kuj yog tshwm sim nyob rau hnub tim 21 lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 uas yog tshwm sim nyob rau ntawm lub zos Xum Xab Mais, lub nroog los yog lub moos Xais Tha Nis, tuam cheeb Vias Cas teb chaws Nplog, uas yog tus txiv neej uas muab phom los tua nws tus poj niam ntawd ces lub npe hu ua Yeeb Lauj los yog lub npe Hmoob uas raws li cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv muab tso tawm tuaj ces hu ua Vam Yeej Lauj, uas yog muaj 48 xyoo. Uas ua ntej thaum Vam Yeej Lauj yuav los nyob rau teb chaws Nplog ces kuj yog hais tias Vam Yeej Lauj lawv nyob rau ntawm lub nroog Sacramento, lub lav California, teb chaws Amelikas. Ho tus poj niam uas raug tua tuag ntawd ces lub npe hu ua Wm Thoj, nws muaj 29 xyoo, nyob rau ntawm lub zos Xum Xab Mais. Ces nkawd ib niam txiv ntawm no kuj yog sib yuav los tau li kaum tawm xyoo uas yog nkawd twb muaj tsib tug me nyuam lawm. Ces raws li cov ntaub ntawv xov xwm Nplog uas lawv tau muab tso thiab tham tawm tuaj uas nyob rau hnub no, lawv kuj tau muab tham me ntsis tuaj hais tias qhov teeb meem ntawm no ces kuj yog tshwm sim los ntawm qhov hais tias tus poj niam tau coj cov me nyuam khiav tuaj mus ua nkauj fa rau ntawm niam tais yawm txiv. Ces tus txiv neej Hmoob ntawm no nws kuj tau caum qab tuaj mus thov thiab tuaj mus hais tus poj niam kom rov qab los mus vaj mus tsev, tab sis tus poj niam tsis kam rov qab los mus vaj mus tsev, ces tus txiv neej thiaj li ua heev yuav muab tus poj niam tua. Ces tus poj niam kuj yog ntshai, ces tus poj niam thiaj li tsav lub lus cav los caij lub tsheb lus cav ntawd khiav tuaj mus. Ces tus txiv neej thiaj li tau caij ib lub cav caum tus poj niam tuaj mus es thiaj li tuaj mus ntog los yog tuaj mus nplees tsheb es tus txiv thiaj tau tuaj mus caum tau thiab muab mos los yog muab chua zoo yam cov duab los cov video uas nej pom ntawm no. Es tom qab tus poj niam ho nti dim ces tus poj niam khiav tawm ntawm tus txiv neej los mus, ces tus txiv neej cia li ho thau rab phom hauv hnab thiab los mus tua ib phom rau tus poj niam lub nraub qaum uas los mus tshab plaws rau ntawm hauv siab, ces kuj ua rau tus poj niam ntawd tau tag txoj sia. Ces tom qab tus txiv neej Hmoob Meskas ntawd muab nws tus poj niam tua tuag thiab nws tau khiav lawm, ces kuj yog ua rau cov neej tsa Hmoob Thoj, yog cov neej tsa ntawm tus poj niam uas raug tua ntawd lawv kuj tsis txaus siab los tsis zoo siab rau tus txiv neej Hmoob Meskas ntawd. Ces lawv kuj tau ceeb toom thiab tso tawm tuaj hais tias yog cov niam txiv kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv teb chaws Nplog no, yog leej twg pom thiab paub txog tus txiv neej Hmoob Meskas ntawd ces kom hu xov tooj tuaj mus qhia rau cov neej tsa, uas yog cov neej tsa yuav muab nuj suav plig yog 50 lab kib rau tus paub thiab pom los yog tus hu xov tooj tuaj mus qhia rau cov neej tsa Hmoob Thoj ntawd. Ces tom qab cov neej tsa Hmoob Thoj ntawd tau muab nqe lus tshaj tawm los yog lus ceeb toom li ntawd tuaj mus rau cov niam txiv kwv tij Hmoob uas nyob rau thoob plaws hauv teb chaws Nplog no, ces kuj yog ua rau qhov teeb meem los yog qhov xov xwm ntawm no kuj yog nrov ncha los yog ua rau cov niam txiv kwv tij Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Amelikas los mus rau sab teb chaws Nplog no kuj los mus sib cav sib ceg sib tawm tsam txog qhov teeb meem ntawm no. Uas xws li yog cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Amelikas lawv kuj los mus cem thiab los mus tawm tsam cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau sab Nplog teb hais tias qhov teeb meem ntawm no yog vim tus poj niam los mus tham hluas nraug es tus txiv khib heev tus txiv thiaj li los mus muab tus poj niam tua pov tseg zoo li ntawd xwb, es yuav tsis tsim nyog los mus ua heev npaum li ntawd rau tus kwv tij Hmoob Amelikas ntawd. Tab sis nyob li ntawm cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau sab Nplog teb ntawm no ces lawv kuj yog chim siab kawg kiag rau tus kwv tij Hmoob Amelikas ntawd thiab, uas yog lawv kuj npau taws heev rau qhov tias yog vim li cas tus txiv neej Hmoob Amelikas ntawd lub siab yuav nyoos los yog lim hiam npaum li ntawd es cia yuav muab tus poj niam ntawd tua pov tseg zoo li ntawd. Ces thiaj ua rau qhov teeb meem ntawm no rais los muaj ib qho topic los yog qho lus sib cav sib ceg ntawm cov Hmoob Amelikas thiab cov Hmoob Nplog uas yog kuj muaj ceem kawg kiag nyob rau saum huab saum cua no. Ces tom qab cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab Nplog teb thiab sab Amelikas teb los mus sib cav sib ceg txog qhov teeb meem ntawm no, ces cov txheeb ze ntawm tus txiv neej Hmoob Amelikas ntawd kuj tau muab tham tawm tuaj hais tias tus txiv neej Hmoob Amelikas ntawd nws lub npe hu ua Vam Yeej Lauj, uas yog nws nyob rau ntawm lub nroog Sacramento uas nyob rau ntawm lub lav California lub teb chaws Amelikas. Ces nws kuj tau los mus yuav nws tus poj niam nyob rau lub zos Xum Xab Mais los yog nyob rau teb chaws Nplog uas yog nkawd twb sib yuav los tau li kaum tawm xyoo, ces nws twb los tos tau nws tus poj niam tuaj mus nyob rau lub teb chaws Amelikas. Tab sis los txog rau xyoo 2015 ntawd ces Vam Yeej Lauj kuj tau tuaj mus ua luam muag xas, ces Vam Yeej Lauj kuj yog raug cov tub ceev xwm Amelikas ntes tau thiab coj los mus kaw rau tom qhov taub. Ces tom qab ntawd lawv kuj tau nqa nyiaj tuaj mus tso Vam Yeej Lauj, ces Vam Yeej Lauj thiaj li dim los rau tom tsev los yog los mus khwv nyiaj khwv txiaj thiab los mus nrhiav lawyer los yog nrhiav thaj nais khuam tso yuav tuaj mus hais Vam Yeej Lauj ntawd rooj plaub. Ces tom qab cov tub ceev xwm muab Vam Yeej Lauj tso tawm los mus zoo li ntawd, ces Vam Yeej Lauj kuj tau los mus coj nws poj niam los yog tus niam mos ab uas yuav sab Nplog teb no, nkawd kuj khiav rov qab los mus rau sab teb chaws Nplog, ces nkawd thiaj tau los mus nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd. Ces tom qab ntawd nkawd kuj ho khiav los mus nyob rau lub teb chaws Phab Mab tau ib ntus, ces kuj yog nyob tsis tau rau lub teb chaws Phab Mab thiab, ces nkawd thiaj khiav rov qab los mus nyob rau lub teb chaws Nplog dua. Ces lub sij hawm nkawd khiav rov qab los mus nyob rau hauv lub teb chaws Nplog hauv, ces tus poj niam thiaj li los mus nrog lawv ua lag ua luam los yog los muag khoom online nyob rau saum lub ntuj online. Ho nyob li ntawm leej txiv ces kuj yog mus poob tau cov phooj ywg uas quav yeeb quav tshuaj haus dej haus cawv haus npias ntawd, ces tus poj niam kuj los mus hais tus txiv ntau zaus tab sis tus txiv kuj tsis mloog, ces thiaj ua rau nkawd ib nkawm niam txiv ntawd muaj lus sib cav sib ceg tsis sib haum xeeb. Ces kuj yog muaj ntau zaus uas tus txiv ntawd los mus cem los mus ncaws los mus ntaus tus poj niam, ces kuj ua rau tus poj niam ntawd kuj yog tsis tuag siab los yog tsis xav hlub tus txiv ntawd lawm. Ces muaj ib zaug tus txiv kuj los muab tus poj niam ntawd ntaus sab sab los yog muaj muaj ceem, ces tus poj niam ntawd kuj tau mus foob rau cov tub ceev xwm, ces tub ceev xwm kuj tau tuaj muab tus txiv neej ntawd ntes coj los mus kaw rau tom qhov taub. Ces tom qab ntawd cov niam tub ntawd thiaj li tau khiav tuaj mus ua nkauj fa los yog tuaj mus nrog cov neej tsa nyob rau ntawm lub zos Xoom Xab Mais. Ces tom qab tus txiv neej Hmoob ntawd nws tawm tom qhov taub los yog tawm tom nkuaj los mus, ces nws thiaj caum qab nws tus poj niam tuaj mus rau tom neej tsa los yog tuaj mus rau ntawm lub zos Xoom Xab Mais tuaj mus thov nws tus poj niam kom rov qab los mus nrog nws nyob. Tab sis thaum nws tuaj mus thov nws tus poj niam ces nws tus poj niam kuj yog tsis kam rov qab los mus nrog nws nyob lawm. Ces nkawd kuj los mus sib hais sib cav sib ceg, ces kuj ua rau tus poj niam ntawd npau taws, ces tus poj niam ntawd thiaj li tau caij ib lus cav khiav tuaj mus. Ces tus txiv neej Hmoob Meskas ntawd nws kuj tau caij nws lub tsheb caum tus poj niam ntawd tuaj mus txog rau tom lub tab laj uas zoo yam daim duab nej pom ntawm no. Ces tus poj niam kuj tau tuaj mus npleem tsheb los yog tuaj mus ntog tsheb, ces tus txiv thiaj tau los mus chua los yog los mus mov tus poj niam. Ces tom qab ntawd tus poj niam kuj yog sib yog nti, tus poj niam kuj yog nti dim thiab, ces nws kuj ho khiav tawm ntawm tus txiv. Tab sis tus txiv kuj yog caum ceev ceev thiab rho hlo rab phom los mus tua tus poj niam, ces thiaj ua rau tus poj niam ntawd tau tag txoj sia, zoo yam cov duab los cov video uas nej pom los yog zoo yam cov xov xwm uas peb muab tham ua ntu zus tau ob hnub peb hnub dhau los no. Ces qhov teeb meem ib nkawm niam txiv Hmoob uas yog tus txiv yog Hmoob Meskas, tus poj niam yog Hmoob Nplog es sib tua tuag nyob rau ntawm lub zos Xoom Xab Mais ntawd, ces qhov teeb meem uas yog ua rau nkawd sib tua tuag ntawd ces yog vim tus txiv ntawd khib tus poj niam heev, uas yog tus txiv yog ib tug neeg tsis tsheej haj, quav dej quav cawv, haus yeeb haus tshuaj los yog mus tham hluas nkauj, ces tus leej niam hais npaum li cas los tsis mloog. Ces tus leej niam thiab leej txiv nkawd kuj yog sib cav sib ceg sib nrig sib ntaus, ces tus niam kuj tau muab tus txiv ntawd foob rau tom tub ceev xwm, ces tub ceev xwm kuj tau tuaj txhom tus txiv neej ntawd coj los mus kaw. Ces kuj yog ua rau tus txiv neej Hmoob Meskas ntawd nws npau taws los yog nws chim siab rau tus poj niam heev. Ces lub sij hawm ntawd tus poj niam los kuj yog khiav tuaj mus nkauj fa rau tom neej tsa lawm thiab. Ces tus txiv neej ntawd nws kuj lawv qab tuaj mus thov los yog tuaj mus coj tus poj niam rov qab los mus nrog nws nyob los tus poj niam tsis kam los mus nrog nws nyob lawm es tus poj niam kuj tseem caij tsheb khiav thiab. Ces thiaj ua rau leej txiv ntawd npau taws heev, nws thiaj tau muab rab phom coj los tua nws tus poj niam tuag zoo yam li cov xov xwm los yog video uas peb pom dhau los ntawd. Ces thiab qhov zoo no nws kuj yog qhov kev kawm kev paub coj los qhia rau peb cov txwj nkawm sawv daws kom tau paub tau pom hais tias peb sib sau los ua neej lawm ces yuav tau rub lub siab kom loj kom dav. Thaum muaj tej qho tsis sib haum xeeb lawm yuav tau ua zoo los mus sib hais sib tham kom sib nkag siab. Ho yog yus ib nkawm niam txiv sib hais tsis sib haum lawm yuav tau mus thov cov kwv cov tij cov neej cov tsav sawv daws sib pab hais kom muaj ib qho chaw txawb chaw rau es tsis txhob los mus sib tua los yog sib nrig sib ntaus zoo yam cov txwj nkawm uas peb muab tham ua ntu zus los ntawd. Es qhov ntawm no nws kuj yog qhov xov xwm kuv los mus update los yog los mus tham txog hais tias yog vim li cas ib nkawm niam txiv Hmoob los yog tus txiv neej Hmoob Meskas thiaj muab nws tus poj niam los yog tus nkauj mos ab Hmoob Nplog tua tuag nyob rau ntawm lub zos Xoom Xab Mais es muab coj los tham piav tso rau saum huab saum cua no rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob tau paub tau pom. Es kuj ua tsaug ntau rau nej sawv daws kuj tseem los mus mloog los yog los caum kuv tham thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es peb mam li ho sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.